Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore guys. Selamat berjumpa lagi dengan saya di Fishing Holiday. Kali ini saya mau mancing di parit, mancing betok guys, dan ikan gabus. Mudah-mudahan ada strike-nya. Sini parit kecil guys, parit yang ada di pinggir sawah. Ini paritnya. Kayaknya ada lelenya, yang banyak lele. Kita coba di sini dulu guys. Oh, besar banget nih guys, strike nih. Nah, wah, oh, strike guys, strike guys. Strike guys, ayo makan. Wah, nggak kena guys, ngocel guys. Cek lagi guys, cek lagi guys. Ayo makan. Ya, mau dia. Strike guys. Dimakan guys, dimakan guys. Kena guys. Strike guys, strike puyu guys. Oh, strike guys, puyu guys. Oh, mantap babon. Sip. Ntar lagi. Strike lagi guys. Makan. Strike lagi guys. Gak kena. Cokot. Ngocel guys. Besar kali betoknya guys. Strike lagi guys. Puyuh. Mantap. Guys, dimakan guys. Ayo makan. Strike guys. Ya, dapat guys. Dapat guys. Mantap. Pupuyu alias betok. Oke.
strike guys. Gak kena guys. Gak kena strike guys. Iya. Dapat apa nih guys? Ya dapat apa nih guys? Lihat guys itu. Wah, besar. Sini guys. Ada dapat penyu. Dapat penyu guys. Tuh, besar banget. Sakit ya kau. Kau mau makan pancing udah sana pergi. Langsung pergi guys. Ini berenang lagi dia. Strike guys. Ya kena guys. Wah mantap. Kita coba casting gabus, mudah-mudahan dapat. Soalnya tadi ada yang tengahkan ke atas guys. Ikannya banyak guys, cuman nggak mau makan. Ikan zaman sekarang susah, umpannya pakai cacing. Lalanya juga banyak, tapi nggak mau makan. Lihat tenggakannya.
nggak mau makan guys, nggak mau makan umpan cacing. Oke bosku, karena udah sore kita putuskan pulang saja. Mungkin besok kita kesini lagi. Tadi kita berangkat sore, mungkin besok pagi coba kita lihat makan apa enggak. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.